Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Terā ia te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa ia i teie poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou, māuruuru i te Atua nō te taʻoto hau tāna i faʻafānaʻo ia tātou, e teie mahana maitaʻi faʻahou ā tā te Atua i hōroʻa mai, e ʻāmuihia mai teie aho tā tātou e huti noa nei, tā tātou e hinaʻaro faʻahou atu nei, nā niʻa hoʻi tō tātou ʻoa ʻāmui, mau taeaʻe, mau tuahine, haʻamāuruuru pāʻatoʻa tātou i tō tātou Fatu, tō tātou Atua, te Vārua Maitaʻi, tei hōroʻa mai ā te fānaʻo nō tātou i teie mahana ʻāpī, te aho ora, e hau roa atu, ʻia nehenehe ā tātou ʻia tuatāpapa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, rauti faʻahouhia mai tō ʻoutou mau tāvini, tā tātou e hinaʻaro nei i te haʻamāuruuru faʻahou ā i tō tātou taeaʻe Fredo. ʻIa ora na te taeaʻe Fredo. ʻIa ora na, ʻorometua. E tae noa atu i Papi Willie, Papi Willie. ʻIa ora na. ʻIa ora na. Tō tātou ʻorometua Steven tei ʻore e ʻāmui mai, tei roto ʻōna i te tahi maʻi, teie nei, tā tātou atoʻa e faʻatae nei i tō tātou ʻorometua Steven te tāpaʻo o te aroha. E tae noa atu i tō tātou taʻata e haʻapaʻo i tā tātou pitopito, tō tātou ia Taufiti, nō reira mātou ʻāmui i roto i tā tātou pū haʻapurororaʻa, tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu Ietu Metia, ʻia maitaʻi ia tātou i roto i teie hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou, nō te tuatāpapa faʻahouraʻa ia i te parau a tō tātou Atua. I te vāhi i te reira ʻoutou faʻaroʻo noa mai ē, pēneiaʻe paha i roto i te mau ʻutuāfare, i roto i tā ʻoutou mau faʻaʻapu, ʻaore rā i roto i te vāhi tauteiraʻa, faʻaroʻo noa mai ē i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻaore rā i roto i tā ʻoutou mau piha raveraʻa ʻohipa, roto i tā tātou mau pū fare maʻi ānei, tae noa atu i roto i tā tātou mau pū fāriʻiraʻa i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine i ʻō i Faʻaʻā, i ʻō i Papeari, tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou, mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru faʻahou ā, e ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou. Tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, fāriʻi maitaʻihia tō ʻoutou mau manaʻo. Nō reira, eʻita tātou e haʻamarirau, haere tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, nā tō tātou ia taeaʻe Fredo e faʻaoti mai i tō tātou pure ʻōmuaraʻa. Pure tātou i te Atua. Te Atua mana hope, i te reira ʻo Iehova, haʻamāuruuru nei mātou ia ʻoe i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, i roto i teie pū haʻapurororaʻa i tā ʻoe parau. Mai ʻō nei atu e tō mātou Atua, haʻamāuruuru ia ʻoe nō te aho ora tā ʻoe e hōroʻa mai. E tae noa atu atoʻa i te taime tā ʻoe e faʻataʻa nō mātou, i ʻō nei mātou e ʻāparau ai i tō ʻoe iʻoa. Haʻamaitaʻi mai i tō ʻoe mau tāvini, tae noa atu i tō ʻorometua Paul, e ʻo māua iho nei i roto i teie pū haʻapurororaʻa, mā te haʻamoʻe atoʻa ia rātou tē faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau i teie poʻipoʻi. Parahi vārua mai ʻoe i roto ia mātou, tauturu mai, haʻamāramarama mai ia mātou i teie parau ʻaro, tā ʻoe hinaʻaro e heheu ia mātou, faʻaʻite ia ʻoe ia mātou i teie parau tohu, ʻo te parau atoʻa e faʻatupu atoʻa ra i te itoitoraʻa i roto i tō mātou oraraʻa faʻaroʻo. Haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa i roto i te mau vāhi atoʻa e taehia ra tā ʻoe parau, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou parau i ʻōmua iho nei, inanahi nei, ʻua hiʻo mai ia tātou te piti nō te puaʻa, i roto i te pene 13, ʻīrava 11, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻite atu ra vau i te hōʻē puaʻa i te haereraʻa mai, mai raro mai i te fenua nei, e piti ōna tara, mai te ʻārenio ra, mai tō te teni ra tōna ra reo. E teie nei, tei iāna ra atoʻa te mana o te mūtaʻa ihora puaʻa ʻia rave ʻoia i mua i tāna aro, i mua i tāna aro, e nōna tō te ao nei. Te feiā i pārahi i te fenua nei, i haʻamori ai i te puaʻa mātāmua ra, ʻo tei faʻaorahia tōna ra paruparu pohe ra. E tāpaʻo rahi tāna e rave ra, e maʻiri mai te auahi mai nō niʻa mai i te raʻi i raro i te fenua nei iāna, e i mua i te aro o te taʻata nei. Papi Willie, teie ia nau te ʻīrava e toru tā tātou i taiʻo mai nei, e aha te tahi manaʻo review-raʻa i roto i te mau manaʻo rarahi i arataʻihia mai tātou inanahi nei, Papi Willie? E parau mau te reira, ʻia ora na e tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. I roto i tā tātou ʻīrava i tuatāpapa inanahi ra, e haere noa mai tātou i niʻa iho i te tahi, terā paʻi ʻīrava i roto i te pene 13, e te ʻīrava 13. Nā ʻō ra paʻi ʻō nei, e tāpaʻo rahi tāna e rave, e maʻiri mai hoʻi te auahi nō niʻa mai i te raʻi i raro i te fenua nei, iāna, e i mua i te aro o te taʻata nei. ʻUa paraparauhia atu e tātou inanahi nei, teie parau ē, e tāpaʻo rahi tāna e rave, e maʻiri mai hoʻi te auahi nō niʻa mai te raʻi i te fenua nei i mua i tāna aro. ʻUa tātara atu tō tātou ʻorometua Pauro inanahi ra i te parau nō teie auahi, e aha paʻi teie auahi. Nō te taime mātāmua i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻua riro te fenua Marite, e ʻo te fenua mātāmua ia i tāora i tāna tūpita ʻātōmī, nō te tāhoʻoraʻa i te ʻohipa tā te Tāpōnē i rave, i niʻa i te fenua nō Havaiʻi, te ʻoire nō Honolulu. E i roto i teie ʻohipa ʻo tei ravehia e te hau Marite, i niʻa iho i te fenua Tāpōnē, ʻua maʻiri mai te auahi mai niʻa mai te raʻi, te auraʻa o teie parau nei, ʻo te tūpita ʻātōmī mātāmua ia ʻo tei faʻaruʻehia e te hau Marite, i niʻa iho i nā ʻoire e piti, ʻoia hoʻi te ʻoire nō Hiroshima, e te ʻoire nō Nagasaki, te fenua Tāpōnē. Mai te peu ē ʻua faʻaara te Atua i teie parau. ʻUa faʻaara te Atua i teie parau i te ʻāpōsetolo Ioane i te matahiti e 96. E mai te matahiti 96 tō te Atua paraparauraʻa i te ʻāpōsetolo Ioane ʻia pāpaʻi i teie parau, e ʻaita teie parau e tupu i te mau tau i maʻiri aʻe nei, e tupu rā ʻōna i roto i teie tau tō tātou. Nehenehe e parauhia ē, ʻua 50, ʻaore rā ʻua 60 matahiti i niʻa iho i teie mahana, te tupuraʻa teie ʻohipa. Mai te peu ē, ʻua tupu teie ʻohipa mā te hape ʻore, e te mau ʻohipa atoʻa i muri mai. E ʻaita ia e tupu, mai te mea ē te Atua tei parau ia Ioane ʻia pāpaʻi, e ʻua pāpaʻi ʻo Ioane, mā te ʻore ʻo Ioane e haʻapāpū maitaʻi i tōna tiʻaraʻa i mua i teie parau, nō te mea, ʻua pāpaʻi ʻo Ioane, nō te mea, ʻua parau te Atua ia Ioane ʻia pāpaʻi, e pāpaʻi nō teie tau tā tātou e ora nei, e teie ia tā tātou e mātaʻitaʻi nei i teie mahana, teie mau ʻohipa i te tupuraʻa, e ʻia nehenehe tō te ao nei, ʻia ʻaraʻara te mata, ʻia hiʻo, e mai te peu ē, e parau mau tā te Atua. Pauroa ia teie puta, te mau manaʻo atoʻa i faʻahitihia i roto i teie puta, e mau manaʻo parau mau anaʻe ia te mea ʻo te Atua tei faʻaue. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, te reira haʻamanaʻoraʻa, te taeaʻe Fredo. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou. E tītau ra ia tātou te parau paʻi nō te piti o paʻi o teie, te puaʻa, e te parauhia ra ē, ʻia hiʻo anaʻe tātou te tahi atoʻa teie o te mauihaʻa, e nei mea nā parau ē, e mauihaʻa teie nā Tātani atoʻa, i roto i tāna ʻohiparaʻa, i roto i teie ao. E tuhaʻa atoʻa teie mana, maori rā teie puaʻa mai roto mai i te fenua, maori rā te faʻaturoriraʻa i te mau taʻata o teie ao, e tae noa atu atoʻa i terā parau ē, e faʻahemaraʻa i roto i te parau o tō rātou oraraʻa faʻaroʻo i te mau oraraʻa atoʻa, te mau taʻata tiʻaturiraʻa. E hau atu ā, e te parau ra paʻi te parau tā tātou i tuatāpapa, te hōhoʻa atoʻa paʻi o teie puaʻa, hōhoʻa ʻoia mai tō te ʻārenio, e tae noa atu atoʻa i te tahi taime e parau ʻoia mai tā te teni ra, tā tātou i hiʻo mai i te reira hōhoʻa e parau-atoʻa-hia te reira mau faʻanahoraʻa mai te reira, nō teie puaʻa mai roto mai i te miti, mai roto mai i te fenua, te hōhoʻa te reira o te perofeta haʻavare. Teie rā, e te parau paʻi nō teie puaʻa, te piti paʻi ē, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa i te mau taʻata o teie ao, ʻia haʻamori i terā puaʻa mātāmua. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei, e te hiʻoraʻa, e nehenehe paʻi tātou e ʻia tātara atu paʻi te parau nō teie puaʻa, mai roto mai i te fenua, te hōhoʻa te reira o te haʻamoriraʻa hape, te parau te hiʻoraʻa atoʻa i roto i tāna, mea nā hea parau e, faux sacerdoce, te reira paʻi, te huru paʻi o teie puaʻa. E hau atu ā, e te toru atoʻa te manaʻo e au i parauhia te parau nō te puaʻa, e rave ʻoia i te parau e faʻataiva, haʻatea nā e parau e faʻaturoriraʻa i te mau taʻata atoʻa nā roto i tāna mau temeio, te tā Papi Uire faʻahiti mai ra i ʻāraʻu aʻe, te mau tāpaʻo e tae noa atu atoʻa i te mau temeio, ʻo tā te Tetaronia atoʻa e faʻahiti ra, i roto hoʻi i te Tetaronia pene 2, tā tātou i taiʻo mai ananahi ra, e tae noa atu paʻi terā piʻiraʻa tāna i tō te ao taʻatoʻa nei, nō te mea e mana faʻatere atoʻa teie i tō teie ao, ʻia hāmani i te hōhoʻa o te puaʻa mātāmua. E tē ʻite ra tātou i teie huru, teie puaʻa mai roto mai i te fenua, e nehenehe ʻua tano hoʻi terā parau, e ʻoia atoʻa te tahi o te mauhaʻa nā te tiaporo i tunu mai, tuʻu mai, nō teie anotau hopeʻa tā tātou e ora nei, nō te hāmani ʻino raʻa i te pupu taʻata o te Atua. Haʻapāpū ra i te reira manaʻo, e parau mau te taeaʻe Fredo, e te parau ra hoʻi i roto i te ʻīrava 12, e riro teie puaʻa, te piti o te puaʻa, terā ia puaʻa mai roto mai, ʻo tē haere mai, mai niʻa mai i te fenua, e hōroʻa faʻahou ai te mana i roto i te puaʻa, te piti o te puaʻa, te puaʻa mātāmua, e rā rā e, te puaʻa mātāmua, ʻo tē aʻe mai mai roto mai i te moana, ʻo tā te ʻīrava e parau ra ē, e paruparu tōna ʻāfiʻi, nō te tahi noa taime, e muri mai ʻua ʻitehia nā roto i te parau nō Mussolini, ʻua hōroʻa faʻahouhia te mana i roto i teie taraiti, e teie mahana tē ora ra teie taraiti, e ʻia tae i te hōʻē mahana i roto i tō tātou tau, e riro teie puaʻa i te hōʻē, e riro te puaʻa, te piti o te puaʻa i te turu maitaʻi i te taraiti, terā ia puaʻa mātāmua, ʻia nehenehe ʻōna ʻia rave faʻahou i tōna mana faʻatere, e faʻatere i roto i tō tātou ao. E te parau ra tātou ē, te parau nō teie nei ʻīrava 13, teie ia manaʻo tā Papi Willie i parau ra ē, teie ia tūpita i tūpitahia i te fenua Nagasaki e Hiroshima. E au atoʻa ia tātou i ʻite inanahi nei, ʻua parau na tātou i te parau nō te faʻahinaʻaroraʻa i tō teie nei ao. Parau paʻi tātou i te mau taʻata e ora nei i roto i teie nei ao, i te oraraʻa, ʻo te oraraʻa e orahia ra i te fenua e Marite, hein? Le mode de vie américaine, mea faʻahinaʻarohia te taʻata, e ʻua ʻitehia te reira huru oraraʻa i teie mahana, e te tahi manaʻo atoʻa tāʻu e faʻahiti nō tātou, te parau atoʻa nō tāna moni. E, i roto i tō teie nei ao, i roto i tō teie nei ao, te parau nā hea te parau nō te moni, te fenua Marite, tē vai ra terā pāpaʻi, e pāpaʻihia ra, "In God we trust." Tōna auraʻa i roto i te Atua, tē tiʻaturi nei mātou. E tē taʻa ra ia tātou i roto i te moni, rave nei tātou i te moni, parau paʻi tātou 10 000 francs, 100 dollars Marite, e ʻite tātou i terā pāpaʻi i niʻa iho. E tē taʻa ra ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, mau ʻohipa paʻi e tupu ra, faʻahōhoʻa noa tātou i te ʻaʻamu o teie nei ao, ʻaʻamu parau mau, e te parau tā te Atua e haʻapiʻi ra ia tātou i teie mahana, ʻaita atoʻa hoʻi, ʻaita hoʻi te parau a te Atua i hape nō tātou. Te vāhi rā tāʻu hinaʻaro ra nō tātou i teie poʻipoʻi, te mau taeaʻe, mau tuahine, e hinaʻaro vau e hoʻi mai i roto i terā manaʻo tā tō tātou taeaʻe Fredo e parau ra, ʻo vai paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o te toru o te puaʻa, te piti o te puaʻa, te piti o te puaʻa, e te teni mātāmua. Teie nei, te parau ra ʻo inanahi ra ia tātou, te Atua, tē vai ra te toru tahi o te Atua. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Mataio, te pene 28, ʻīrava 18, te parau ra Ietu ē, haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, e faʻariro atoʻa te mau taʻata atoʻa e pipi, e oti pāpetito atu ia rātou i te iʻoa o te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. Pāpū maitaʻi te reira mau manaʻo, mau taeaʻe, mau tuahine. E teie nei ʻenemi, tā tātou e parau ra i roto i te pene 13, e ʻenemi, e mana ʻino tōna. E ʻia hoʻi tātou i roto i te pene 12, e ʻite tātou i ʻō nei te parau nō teie teni. E tē haʻapāpū faʻahou ra ia tātou ē, mea ʻē te teni, mea ʻē te puaʻa. Te teni, terā ia parau e dragon. E te puaʻa, tā tātou e parau ra nā roto i te reo popaʻā ē, la bête. Teie nei, e ʻoi ia tātou ʻia tātara i te reira manaʻo. Teie teni e parauhia ra i roto i te pene 12, te reira te teni metua. E nehenehe vau e haʻapāpū faʻahou au ia tātou ē, ʻaita roa te Atua i poiete i te ʻenemi. ʻAita te Atua i poiete i te tiaporo. ʻAita te Atua i poiete i te ʻōfī. ʻUa poiete rā te Atua i te tahi terupi tāmarū ʻo tē parauhia ra ʻo Rutifera, hōpoi māramarama. ʻUa hinaʻaro rā ʻōna e ʻōrure i te faʻatereraʻa a te Atua, tupu atu ra terā tamaʻi, riro mai nei ʻōna ei ʻenemi nō te Atua. Te auraʻa o terā parau ē, Tātane, ʻenemi nō te Atua. ʻŌrure ʻoia i te faʻatereraʻa a te Atua, ʻua tupu terā tamaʻi i roto i te raʻi, tiʻavaruhia mai nei i roto i tō tātou ao. Teie ia tiotio tā te ʻīrava 9 e parau ra i te pene 12, ʻua hurihia atu ra hoʻi te teni rahi rāpae, taua ʻōfī tahito ra, tahito ra ia, ʻo tei parauhia e te tiaporo, e ʻo Tātane, ʻo tei haʻavare i tō te ao atoʻa nei. E teie teni, e tātou e parau ē, teie teni e parauhia ra, terā ia te teni mātāmua i roto i te toru tahi a Tātane. ʻOia hoʻi, Tātane. E hōroʻa te reira teni i te mana, i te puaʻa mātāmua. Taniera i te pene 7, pene 8, tē ʻite ra, ʻua parau na tātou i te parau nō teie nei tara 10, e ʻua haere, ʻua aʻe faʻahou mai hōʻē tara, tara iti, e roto i terā 10, haʻamau ʻōna e toru pātireia. E te reira, matahiti 1260, ʻua riro te reira tara iti ei mana faʻatere i te oraraʻa o te taʻata e ora ra i ʻEuropa i te pae faʻaroʻo, ʻua hāmani-ʻino-hia e te mau taʻata atoʻa, e tē parau ra tātou, tē parau ra te ʻāʻamu e fātata, ʻua hau te 50 mirioni mau taʻata tei ʻore e hiʻa i mua i teie faʻahaparaʻa, faʻahemaraʻa, terā i ʻore e hiʻa i mua i teie ʻenemi, e aha te ʻohipa i ravehia, taparahihia rātou. I oti tāpeʻahia te mana o te ʻenemi, teie nei mana, te piti, te puaʻa mātāmua ia. Nā vai hōroʻa i te reira mana iāna, nā te teni ia. I oti, haere tātou i te poʻipoʻi, i roto i terā teni mai roto mai i te fenua. Teie nei, e ʻoia ia tātou ē, ʻia tuatāpapa ē, ʻo vai paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o te reira mau teni. Te taeaʻe Fredo, e au ia tātou ʻia māramarama i te poʻipoʻi, te taeaʻe Fredo, ā? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou teie mana tā tātou e poroporo iho nei, i au te mau tātararaʻa, te parau i faʻaʻitehia, ʻo te fenua Marite hoʻi ia, nō te mea, ʻia hiʻo na e tātou i te mau ʻohipa tā te parau a te Atua e parau mai ra, e te ʻohipa e tupu ra i teie mahana, ʻua tūʻati noa hoʻi i roto i te reira parau, nō te mea, e ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou te ʻĒtārētia i teie mahana, ʻo taua mana nei ʻo tē faʻahope roa i te ʻohipa hāmani-ʻino-raʻa i te mau tei hau atu ā, e nāna atoʻa e hōpoi mai i terā ture, i te parau e hāmani i te hōhoʻa o te puaʻa mātāmua. E tē ʻite ra tātou i teie parau, e parau atoʻa ra nō te tahi pae, mai te peu ē ʻaita e ineine i te faʻaroʻo, i te fāriʻi atoʻa, mea peʻapeʻa, e nehenehe e tupu te tahi mau ʻaroʻaroraʻa i roto i teie, ʻāreʻa rā nō tātou rā, tātou tē ʻite i teie mahana, ʻua pāpū maitaʻi ia tātou te parau nō teie puaʻa mai roto mai i te fenua, pāpū hoʻi mai ia tātou ʻo te hōhoʻa te reira, i roto i te hiʻoraʻa faʻaroʻo o te hōʻē perofeta haʻavare. Nō te mea e parau ʻoia i te mau parau haʻavare, e hau atu ā, e tāna ʻohipa, te tururaʻa i te hape. Nō te mea ʻia hiʻo na e tātou, ʻia parau tātou i te parau nō Marite, ʻo tē fāriʻi i te parau o te mau taʻata ʻo tē horo mai. E aha te rahiraʻa o te mau taʻata ʻo tē horo mai mai ʻEuropa, e mau Porotetani. Mea ʻia hiʻo na e tātou i te parau hohonu roa nō te parau i tupu mai ai teie faʻaroʻo, i terā ra tau, i te ʻōmua, i te anotau o Rutero, e te parau ra e iʻoa ora tōna, terā rā, ʻua pohe. ʻIa hiʻo na e hoʻi rā tātou, nō te mea, i roto i te anotau i haerehia mai e te tau hoʻi i roto i te parau o te oraraʻa, o te ʻāʻamu o teie faʻaroʻo, eʻita hoʻi i faʻaruʻe roa aʻe i te mau peu e vai ra mai roto mai i teie nehenehe parau o te puaʻa mātāmua. Nō te mea, ʻua mātau noa rātou i terā oraraʻa tradition, paʻi parauhia na ē. ʻO te ʻohipa atoʻa ra e tupu nō te mea, i parauhia ai ʻoia teie puaʻa mai roto mai i te fenua o te perofeta haʻavare, nō te mea, e tē ora ra ʻoia i roto i terā hoʻi mau peu riʻi tā terā hoʻi mana mātāmua o te puaʻa. Terā ia e peu, e ʻere paʻi ia tātou e nā roto faʻahou i te parau nā te Atua, nā roto rā i te mau parau tuʻutuʻu o teie atoʻa ia mau taʻata, e nehenehe e parau ē ʻo tē pūhapa i Marite, ʻeiaha rā te taʻatoʻaraʻa o te feiā i pātoʻi, i faʻaea i roto i te reira hape, e ʻua tiʻatiʻa mai hoʻi rā te tahi mau taʻata Porotetani parau tiʻa mā te faʻatiʻa faʻahouraʻa i te parau mau. E tā tātou i ʻite i roto hoʻi i te ʻāʻamu o vai te reira mau taʻata, ʻāreʻa rā, ʻo teie mana, te mana mai roto mai i te fenua, ʻo tā tātou i ʻite nei, e parau ʻoia i te faʻahitiraʻa, nō te aha ʻoia i parauhia ei perofeta haʻavare, nō te tururaʻa ʻoia i te hape a te puaʻa mātāmua. Nō te mea ʻoia nāna, mea nā roto mai iāna, i hōroʻa faʻahouhia ai te parau faʻaoraraʻa i roto i teie puaʻa mātāmua. ʻO tā tātou i ʻite, ʻo tā rātou atoʻa e faʻanaho nei i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, tā te ʻāʻamu tō teie faʻahiti ra, e tae noa atu atoʻa i te parau nā te Atua, e tē ʻite ra tātou, ʻua tūʻati hoʻi, ʻua tano hoʻi te parau e parauhia ra i ʻō nei, e tūʻati noa hoʻi rātou, te teni, te puaʻa mātāmua, e tae noa atu i te perofeta haʻavare. E tē taʻa ra ia tātou, e mauhaʻa teie nā te ʻenemi, nō te ʻaroraʻa atu i te faʻanahoraʻa a te Atua, maori rā te toru tahi a te Atua ra i roto i te parau o te oraraʻa faʻaroʻo, e oraraʻa faʻaroʻo atoʻa teie, terā rā ʻua haʻamauhia i niʻa ra i te taʻata, i niʻa atoʻa i te mau peu o teie ao. Tei te mau manaʻo, ʻorometua. Papi Willie, aha te tahi manaʻo, Papi Willie, i roto i tā tātou arataʻiraʻa manaʻo? I roto i te ʻīrava 14. ʻĪrava 14, i te pene 13. Nā ʻō ra ē, e tē haʻavare nei ʻoia i tō te ao i te mau tāpaʻo i hōroʻahia mai nāna e rave i mua i te aro o te puaʻa ra. E te parauraʻa hoʻi te feiā e pārahi i te ao nei, e hāmani i te hōhoʻa o te puaʻa, e tiʻa ai, e ʻo tei puta i te ʻōʻē ra, e ora aʻera. Mea māramarama maitaʻi te ʻīrava i ʻō nei. Tāmata tātou i te tātara i terā parau ē, e ʻo tei puta i te ʻōʻē ra, e ora aʻera. Mai tā tātou i ʻite i roto i te matahiti 1798, i faʻaea hope roa ai te mana o teie puaʻa, ʻo tei nā raro mai i te tai, e hitu ōna ʻāfiʻi, e 10 tara, e 10 hoʻi te roa nō niʻa iho i taua mau ʻāfiʻi nōna ra. E aha te taime i ora faʻahou mai ai ʻoia? Nehenehe ia tātou ʻia parau i te taime ia, ʻa tiʻa mai ai teie, nehenehe e parau ē, teie peretiteni nō te hau ʻĪtāria i terā tau, e ʻo tei rave i te tahi faʻanahoraʻa nō te tāhōʻē faʻahouraʻa i roto i te oraraʻa tīvira, e te oraraʻa faʻaroʻo i terā tau i te fenua ʻĪtāria, e ʻua ʻite tātou ē, te faʻaroʻo Roma, faʻaroʻo, ʻo te faʻaroʻo ia e arataʻi nei i te ao taʻatoʻa nei i teie mahana. E mai te peu ē tē arataʻi nei terā Roma faʻaroʻo i te ao taʻatoʻa nei i teie mahana, e nehenehe ia ʻia parauhia, mai te peu ē, e tē vai ra terā parau ē, e hōhoʻa o te puaʻa. ʻO vai ia terā hōhoʻa o te puaʻa? E riro paha i roto i teie mau taime, tā tātou e haere atu nei, tātou ia ʻite ai i te parau nō teie hōhoʻa o te puaʻa, ʻo tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e hōroʻa mai ʻia ʻite atoʻa tātou i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi, teie nei e hiʻo i roto i terā manaʻo tā ʻoe, te ʻorometua Alfredo e parau ra, tāmata tātou e tuatāpapa i te parau nō teie toru tahi a Tātane. Tē parau ra tātou i te teni, te puaʻa mātāmua, te piti o te puaʻa. Teie nei e hiʻo mai tātou i te piti o te puaʻa, terā ia puaʻa, ʻo tei aʻe mai, mai roto mai, mai niʻa mai i te fenua. ʻO vai te faʻahōhoʻaraʻa o te reira puaʻa, e ʻoi ia tātou ʻia māramarama, mau taeaʻe, mau tuahine, e aha te faʻaauraʻa a te reira. Rave mai tātou i te parau a te Atua, taiʻo mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 19. ʻApotarupo i te pene 19, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 20, e aha tā te Pīpīria e faʻahōhoʻa ra i te reira puaʻa ʻo tē haere mai, mai roto mai, mai niʻa mai i te fenua. Tē nā ʻō ra, riro atu ra taua puaʻa ra e te perofeta haʻavare atoʻa, ʻo tē rave i te tāpaʻo i mua iāna ra, i vare ai iāna i te feiā e fāriʻi i te tāpaʻo a te puaʻa ra, e ʻo tē haʻamori i tōna ra hōhoʻa, i huri oraora-noa-hia rāua i roto i te roto auahi e te tōhiri, e ʻama roa aʻera rāua. Tōna auraʻa, teie puaʻa e faʻahitihia ra i roto i te pene 13, ʻīrava 11, tā tātou e parau ra ē, terā ia puaʻa, mai roto mai, mai haere mai nā atu i te fenua, faʻahōhoʻahia te reira, i au te arataʻiraʻa o te Pīpīria, te Pīpīria teie e parau ra ē, e perofeta haʻavare terā. Mea nāfea rātou i te haʻavareraʻa i teie nei ao? Mea nāfea? Mea nā roto ia i te haʻapiʻiraʻa, mea nā roto ia, Papi Willie, terā ia i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, e ʻua taiʻo mai na tātou i teie parau. ʻUa faʻainu ʻoia i te uaina riri i tāna ra faʻaturi. Terā uaina i tāna ra faʻaturi, te parau terā, te parau haʻavare te reira, e parau paʻi tātou e mau parau haʻavare teie nō roto mai i teie mau perofeta. te parauraʻa ē ʻaita faʻahou ā te ture, te parauraʻa ē ʻaita e tāpati faʻahou, nō te mea te reira te riri rahi o Tātani i teie mahana. ʻIa au i te arataʻiraʻa o te ʻApotarupo i te pene 12, ʻīrava 17. Riri roa aʻera te teni i taua vahine ra, haere atu ra e tamaʻi i te huaʻai, te toeʻa o tāna ra huaʻai, ʻo tē haʻapaʻo i te ture a te Atua, e ʻo tē mau maitaʻi i te parau a Ietu Metia. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e teie perofeta haʻavare e parauhia i roto i te ʻApotarupo i te pene 19, ʻīrava 20, e parau ʻoia i te parau haʻavare atoʻa i tō teie nei ao. I te parauraʻa ē, ʻaita e faufaʻaraʻa faʻahou ā i te reira. Nehenehe tātou e haʻapaʻo noa i tō tātou mau hinaʻaro. Mau taeaʻe, mau tuahine, e te reira te manaʻo tē au ia tātou ʻia māramarama i teie poʻipoʻi. Nō te mea hoʻi, manaʻo nei ʻoe Papi Willie, manaʻo pinepine tā ʻoe i te faʻahiti mai i te reira parau i roto i te ʻāʻamu nō Teina e ʻo ʻĀpera. E parau teie, te parau o te haʻamoriraʻa, e piti haʻamoriraʻa teie i ʻitehia ra, tae mai i teie mahana, e piti haʻamoriraʻa. Tei hea te haʻamoriraʻa tē au ia tātou i te rave? Terā ia parau e te huaʻai, te toeʻa o teie nei vahine, ʻo rātou ia tē haʻapaʻo i te parau a te Atua. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau i te haʻapaʻo i te parau a te Atua, e aha tā teie teni i rave? E hoʻi roa tātou i muri, tauhia e Taniera, Taniera i te pene 7, ā? Taniera i te pene 7, ʻīrava taiʻohia te reira ia tātou, i te ʻīrava 25. E te riri hoʻi o te reira, ʻo tē parau ia te parau faʻaʻino. ʻO te reira ra, ʻo tē parau ia i te parau faʻaʻino i te teitei ra, e pou hoʻi te feiā moʻa nō te teitei ra iāna, manaʻo hoʻi e ruri ʻē te taime, e te mau ture. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine. E terā te fā teie teni, hōroʻa i te mana i roto i nā puaʻa e piti, nō te ʻaroraʻa i te Atua, mea nāfea rātou i te ʻaroraʻa i te Atua, faʻahuru-ʻē-raʻa ia i te mau parau atoʻa a te taeaʻe Fredo, e aha te tahi manaʻo i parau ai tāua ē, teie puaʻa, mai roto mai i te fenua ra, e mana, e perofeta haʻavare te reira, te taeaʻe Fredo. ʻOia, ʻeiaha rā e moʻehia ia tātou, e tō rātou mau metua nō roto mai hoʻi, te mau feiā paʻi i haʻamau i teie, nehenehe parau ē, te haereraʻa mai i Marite. Nō hea mai rātou, nō roto noa mai hoʻi rātou i teie faʻanahoraʻa, e faʻaroʻo Roma i terā ra tau. Nō te mea, e te parau hoʻi ra te mau pāpaʻi a Uaita Vahine, ʻaita pauroa te mau parau mau i hōroʻahia i roto i te anotau ia mea nei, ia Rutero. E hau atu ā, e nehenehe parau Rutero, ʻaita Rutero i haʻapaʻo i te tāpati parau mau i terā ra tau. E tē vai ra terā mau aveave mea, mai roto mai i te reira faʻaroʻo mātāmua tāna. E ʻo tātou ā, terā ia mau aveave i roto atoʻa i te mau tamariʻi, nehenehe parau e te mau taʻata atoʻa o tei haere i roto i te fenua o te fāriʻi, e tē vai noa ra terā mau haʻapiʻiraʻa i roto ia rātou. ʻIte hoʻi rātou i faʻaruʻe i te taʻatoʻaraʻa o te mau mea, o te mau faʻanahoraʻa mai roto mai i te metua vahine, te oraraʻa o te mea nei, te ʻĒtārētia mātāmua. ʻO tō terā atoʻa ia, e tiʻa atoʻa mai ʻoia, ʻāpiti mai ʻoia i roto i te reira faʻanahoraʻa hopeʻa, nō te parauraʻa i te parau haʻavare, nō te mea ʻua tano hoʻi ʻorometua tā ʻoe faʻahiti ra i ʻāraʻuaʻe. E tāna tuhaʻa, nō te faʻaturoriraʻa i te nūnaʻa atoʻa, haʻataʻeroraʻa. E nō hea mai terā mau haʻapiʻiraʻa, nō roto mai terā haʻapiʻiraʻa, i roto i terā faʻaroʻo mātāmua, i roto i te faʻanahoraʻa Roma. E te reira mau mea ʻua ʻapohia mai e rātou, ʻo tā rātou atoʻa e tuʻu faʻahou mai ra. ʻUa tano ā terā parau, tā te parau te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i tuatāpapa. E iʻoa ora tōna, pātoʻi, terā rā, e iʻoa pohe nō te mea, e tē vai noa ra terā mau aveave, parau haʻavare, mau oraraʻa peu tumu, mai roto mai o tā rātou i tāvere noa mai nā muri ia rātou, ʻo tā rātou atoʻa e tīpeʻe atoʻa ra e rave mai nei ʻo Tātani i teie faʻanahoraʻa, teie puaʻa mai roto mai te fenua, nō te faʻahope-roa-raʻa, te faʻaturoriraʻa i te taʻata, i roto i teie ao, i roto i te haʻapiʻiraʻa hape. Teie nei tē vai ra te tahi atoʻa ʻīrava haʻapāpū ra i te reira manaʻo, teie nei te parau nā hea te parau o te perofeta haʻavare, te piti o te puaʻa, faʻahōhoʻahia te reira, ʻo te toru ia o te taʻata e vai ra i roto i te toru tahi. Te toru o te mana e vai ra i roto i te toru tahi a te Atua, ʻo te Vārua Maitaʻi ia. ʻIa hoʻi nei tātou i roto i te toru tahi a Tātani, faʻahōhoʻa-atoʻa-hia te Vārua Maitaʻi. E aha te ʻīrava haʻapāpū ra ia tātou, e ʻere rā terā Vārua Maitaʻi tā te Atua, e vārua ʻino terā. I roto i te ʻApotarupo i te pene 16, Apocalypse chapitre 16, ʻApotarupo i te pene 16, ʻīrava 12, haere atu i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra ē, ʻua ʻī mai ra te ono o te merahi i tāna ra, i tāna ʻāuʻa i raro i te pape rahi ra, ia Eufarate, pāpā marō aʻera taua pape ra, ʻia maitaʻi te ʻēʻa o te hui ariʻi o te hitiʻa o te rā. tātara anaʻe tātou i teie poʻipoʻi, i teie parau, eʻita tātou e otihia i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Terā, mea faufaʻa ia tātou ʻia māramarama, faʻaineine te parau nō terā ariʻi, nō te hitiʻa o te rā. ʻO vai terā ariʻi o terā hitiʻa o te rā, tē faʻaau ia ra te parau ʻia hoʻi mai Ietu, mea nā roto mai te hitiʻa o te rā, te hihi mahana. E teie ʻenemi, e faʻatupu atoʻa ʻōna te parau tōna hoʻiraʻa mai, mai roto mai te hitiʻa o te rā, tōna auraʻa e faʻatupu atoʻa ʻōna mai tā Ietu i rave, nō reira, terā copier-coller, ʻeita tātou e faʻahuʻahuʻa, haere tātou i mua. ʻUa hiʻo atu ra hoʻi au i te toru, i te toʻofanu vārua faufau ra, terā, te vārua faufau ra. E ʻere ia te vārua maitaʻi, e vārua faufau, te toru ia o te mana, terā ia puaʻa o tē haere mai, mai niʻa iho mai i te fenua, ʻo tā te ʻīrava e parau ra, e mau vārua faufau anaʻe terā, e mau vārua temoni terā. ʻUa hiʻo atu ra hoʻi au i te toru vārua, i te toʻotoru vārua faufau mai te rā na ra, i te pūrororaʻa mai, mai roto mai te vaha o te teni. Te rā na mai te roto mai te vaha o te teni, terā ia tā tātou parau ra ʻo Tātane terā, e mai roto mai te vaha o te puaʻa, terā ia puaʻa mātāmua, e mai roto mai te vaha o tō perofeta haʻavare, te piti o te puaʻa, terā ia puaʻa mai roto mai i te fenua, ʻo tē parau ra, tā te ʻīrava e parau ra, e mau perofeta haʻavare, e vārua temoni rātou, ʻo tē haere i te hui ariʻi o te fenua nei, e o te ao atoʻa nei, mai te rave i te tāpaʻo, e haʻaputu ia rātou i te tamaʻi, i taua mahana rahi ra, o te Atua pūai hope ra. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i muri mai i te mau ʻīrava, tē parauhia ra te parau te tamaʻi nō Aramateto. E ʻaita tātou e tuatāpapa i teie mahana, tē faʻaineine ra terā puaʻa ʻia faʻatupu i terā tamaʻi rahi ra. Te taeaʻe Alfredo, tē faʻaʻite ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 20, ʻia hoʻi na mai Ietu e tāna ra mau feiā māʻiti, e tāmata faʻahou ā te ʻenemi e ʻaro ia Ietu e te mau feiā o tē upoʻotiʻa, e tuʻuhia mai teie auahi tōfiri. Nō reira, Papi Willie, ʻia taiʻo anaʻe tātou i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, māramarama maitaʻi tā tātou mau ʻīrava. Papi Willie. E hoʻi mai tātou i roto i te, ʻua tuatāpapa ānei tātou i te parau. Mai te peu hoʻi mai tātou i roto i te mau Ariʻi 1 i te pene 18 e te ʻīrava 38. Tē faʻahiti ra paʻi te parau nō Eria, i te taime a tiʻa ʻo Eria i mua i te tahi mau taʻata, mā te faʻaʻiteraʻa i te parau nō te Atua tāna e haʻamori ra. E rāveʻa nehenehe ai teie mau taʻata ʻia ʻite i te Atua parau mau tāna e haʻamori ra. E au ia teie mau taʻata ʻia ʻimi, ʻia haʻaputu mai te ʻōfaʻi, ʻia haʻaputu mai te vahie, ʻeiaha rā e nā rātou e tūtuʻi, e vaiiho ē nā te Atua e pāhono mai i te reira mea. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i teie manaʻo nei i roto i te mau Ariʻi 1 i te pene 18 e te ʻīrava 20 haere atu ai. E ʻite tātou e mea nāfea rā te Atua i te faʻaʻiteraʻa mai tōna tiʻaraʻa i mua i te aro o teie perofeta ia Eria i te faʻaʻiteraʻa ē, tē vai ra te Atua pūai, e ʻo te Atua ia ʻo tē au ʻia haʻamorihia. Teie mahana tā tātou e ora nei. Tē hinaʻaro atoʻa ra te Atua nāna i hāmani te raʻi e te fenua e te tai e te mau pape pihaʻa. ʻIa haʻamori atoʻahia ʻōna e te taʻata. Terā rā, tē ʻite ra tātou i roto i te mau taime rave rahi i maʻiri aʻe nei, mai teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻaore rā, mai teie ʻāvaʻe i maʻiri aʻe nei, tō tātou paraparau noa ra i te parau nō teie mana o tei faʻatūrori i te parau nā te Atua. E i teie mahana, ʻua faʻaruʻe tō te ao nei i te parau nā te Atua, e ʻua peʻe i te parau hāmanihia. Tō te Atua rā hinaʻaro, ʻia nehenehe tātou te taʻata e ora ra i teie mahana, ʻia feruri e tei hea tātou e tiʻa ra i teie mahana. Mai te peu e tīrāpae au ā tātou i teie mau parau e faʻahitihia nei ʻō nei, tē hinaʻaro nei te Atua i te tāparu iā ʻoe, te tāparu iā tātou, ʻia hoʻi mai te Atua ra, hou te Atua e faʻautuʻa i tō tātou ao. Mai te peu e hoʻi mai tātou i roto i te anotau iā Noa. Anotau iā Noa, i roto i te Tenete i te pene 6, e ʻite tātou i te parau nō Noa. E i roto i te parau nō Noa, ʻua faʻahiti tātou i te parau nō te ʻinoraʻa o tō te ao nei i te anotau iā Noa. ʻAita tō te ao nei e rave faʻahou ra i te mea maitaʻi i mua i te aro o te Atua. Te Atua ia i parau ai iā Noa e hāmani i te tahi pahī, e te mau taʻata atoʻa ʻo tē peʻe i te faʻaueraʻa a te Atua, e haere rātou e noho i roto i teie pahī, nā te Atua e faʻaora iā rātou i roto i te pape tīrui. E i teie mahana, Tē poro nei te ʻĒtārētia mahana hitu i te parau nō tō Ietu hoʻi faʻahouraʻa mai, e i rāveʻa nehenehe ai te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaorahia, e au ʻia haere nō te haʻamauraʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau nā te Atua ʻo tā te ʻĒtārētia mahana hitu e faʻaara noa ra. E ʻere teie i te faʻateiteiraʻa, e mea rā ʻo tē au ia tātou ʻia haʻamanaʻo, e te parau tā mātou e parau nei, nō te faʻaoraraʻa ia i te mau taʻata atoʻa, ʻia hoʻi mai te taʻata i teie mahana, e haʻamori i te Atua parau mau, te Atua ʻo tei hāmani i te raʻi e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, teie nei, te taeaʻe Fredo, e au atoʻa ia tātou ʻia tātara paʻi i te parau nō te perofeta haʻavare, e aha mau ā tōna huru, e aha tāna ʻohipa. Hoʻi roa tātou i roto i te manaʻo tā Ietu i pāpaʻi, i faʻaʻite nei i roto i te Mataio i te pene 7. Tā tātou ia ʻīrava mātāmua, Mataio i te pene 7, ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra Ietu, e ara ia ʻoutou i te ʻorometua haʻavare. ʻO tē haere mai ia ʻoutou mai te huru o te māmoe ra, ʻāreʻa ʻo roto ra, e ruto taehae ia. Tē taʻa ra ia tātou Marite, faʻahōhoʻahia ra ʻo Marite mā te ʻārenio ra, ʻāreʻa rā tāna parau, mai te aha ia, mai te teni ia. E ʻū nei, tē faʻahōhoʻa ra Ietu i te mau perofeta, terā huru, e tē parau ra Ietu ē, e ara ia ʻoutou i te mau ʻorometua haʻavare. Mau taeaʻe, mau tuahine. Nā hea tātou e ʻite ē terā mau taʻata e haere mai ra e parau ia tātou i te parau a te Atua, e mau parau terā nā te Atua. E faufaʻa, e au ia ia tātou ʻia parau i te parau a te Atua. ʻIa parau anaʻe tātou i te parau a te Atua, e ʻeiaha e taʻafa, e rave rā i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. E, ʻia taiʻo tātou i roto i te Mataio te pene 24. Mataio te pene 24, ʻia au te uiraʻa i uihia i niʻa iho ia Ietu i te ʻīrava 3 i teie mau pipi, te Fatu, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou i te tupuraʻa o taua mau mea nei. E teie Ietu e faʻaʻite nei ia tātou, e tē parau ra Ietu, ʻia ʻite ʻoutou taua mau mea ra, e nānā tō ʻoutou mata, tē fātata mai ra tō ʻoutou Faʻaora. Nō reira, tei roto roa tātou i teie mahana, i teie fifi, i teie mau tāpaʻo e parauhia ra. Mataio te pene 24, taiʻo mai tātou nā mua roa i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra ē, e tupu hoʻi te perofeta haʻavare, e rave rahi, e rave rahi tei haʻavarehia e rātou. Terā mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua faʻaara Ietu, e rave rahi tei haʻavarehia e teie mau ʻorometua haʻavare. ʻĪrava 24, ʻīrava 24, e ʻere nā mātou i teie parau, ā, e nehenehe ʻoutou e rave mai tā ʻoutou Pīpīria, e taiʻo tātou i teie parau, teie parau tā mātou e taiʻo nei, nō roto hoʻi i te parau a te Atua. Teie nei te ʻīrava 24, tē nā ʻō ra ē, e Metia haʻavare hoʻi tē tiʻa mai i niʻa. E te perofeta haʻavare, e ʻua rave i te tāpaʻo i te temeio rahi, e tae noa atu i te vare i te feiā e māʻitihia ra, ʻahari e tiʻa ai. Te taeaʻe Fredo, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, ʻua parau atoʻa Ietu i te reira parau. Te taeaʻe Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i teie mau parau, faʻaātea ʻē na ʻo Ietu i teie mau parau. ʻO tā tātou atoʻa haere e ʻite nei, i roto hoʻi tā ʻoe e faʻaʻite ra atoʻa i roto i te Mareto, ā? Mareto pene 13. Pāpū maitaʻi te parau ra hoʻi i te ʻīrava 22, e tupu hoʻi te Metia haʻavare, e te perofeta haʻavare. Tā tātou e ʻite nei, ʻo vai te Metia haʻavare? ʻO terā ia pūʻa mai roto mai i te miti. ʻO te perofeta haʻavare, ʻo terā ia pūʻa mai roto mai, e rave rāua i te parau ra paʻi i ʻō nei, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, e tuʻu mai hoʻi ia i te tāpaʻo e te piri, ʻia rave, ʻia vare atoʻa hoʻi i te feiā i māʻitihia ra. Nō te mea i teie mahana i roto i te mau tuatāpaparaʻa, ʻua ineine ʻē na ʻo Marite i teie mau haʻavareraʻa tāna e rave. Nō te mea e haere tātou i roto i te mau parau paʻi i roto i te peʻu ʻutari e seed paʻi, ē. Parauhia paʻi terā seed mea blue bean. E ʻua ineine ʻo Marite, teie pū nō te mea parauhia nei e NASA, tō ʻoe i te fenua Marite. E tāna ʻohipa ʻua haʻamau ʻōna i roto i te reva. Haʻamau ʻōna i roto i te reva i te mau pataraʻa hōhoʻa pūai. Nō te faʻaʻiteraʻa i te hōhoʻa o Ietu, nō te faʻahemaraʻa i tō teie ao, ʻua ineine ʻōna, mai te peu ʻaita tātou haʻapaʻo maitaʻi, e ʻua faʻaara te aho a te Atua e ʻo Ietu i teie mau parau. ʻIa haere anaʻe tātou i roto i terā mau, e ʻite hoʻi tātou i tāna mau haʻavareraʻa, e faʻaʻite ʻōna i te mau hoʻiraʻa mai o Ietu, e patahia te hōhoʻa, mai te huru e hiʻo atu te taʻata tē hoʻi mai ra ʻo Ietu. Tē ʻite ra tātou i te pūai o te ʻohipa tā te tiaporo e faʻahema i te taʻata tō teie ao, e te parau ra i ʻō nei ē, e tae noa atu i te feiā i māʻitihia ra ʻahiri e vare. Auaʻe paʻi e tē vai ra te feiā e taiʻo ra i te parau nā te Atua mai iā tātou, e ʻore anaʻe, e vare tātou i roto i terā haʻavareraʻa, tā teie nā mana e piti. Nō te faʻaturoriraʻa i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, ʻia ʻore tātou ʻia tiʻaturi i te mea mau tā te parau a te Atua e parau na, nō reira ʻo Ietu i parau ai, ʻia parau anaʻe hōʻē taʻata e raʻe i roto i te piha, e raʻe i roto i te mētēpara, ʻia roa atu e vare. Nō te mea ʻo te hōhoʻa te reira, ʻo tē ravehia e teie mana mai roto mai i te fenua, ʻo te faʻaturoriraʻa i te oraraʻa o te feiā, te tiʻaturiraʻa o te feiā faʻaroʻo, mea pūai terā. I te peu ē, eʻita tātou e taiʻo i te parau nā te Atua, e hema ʻoiʻoi tātou i roto i terā faʻahemaraʻa, tā tō teie ao, e tā teie mana, mai roto mai te fenua, e faʻaineine ra i te pūpū mai mua i tō tātou mata. Mai te peu ē, eʻita tātou e taiʻo i te parau nā te Atua, ʻia tae i terā mahana, e vare hoʻi tātou i terā mau haʻavare, e haʻavarehia mai ra ia tātou. Noa atu e taʻata Teretitiano tātou mai te peu ē, ʻaita tātou ʻia ʻāhia i roto i te parau nā te Atua, e fifi tātou. E hinaʻaro e taiʻo mai i te tahi parau, Papi Willie, i te parau i pāpaʻihia e teie vikario ʻāpōsetolo i ora nei i Tahiti, ʻoia hoʻi te ʻepikōpo ʻo Paulo Maze. Tē vai ra te tahi pāpaʻiraʻa o tāna e pāpaʻi, e ʻo tāʻu ia hinaʻaro ra e taiʻo ia tātou. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻua ʻitehia ānei te hōʻē ture i roto i te Faufaʻa ʻĀpī nō te monoraʻahia i te mahana hopeʻa nō te hepetoma i te mahana mātāmua, e mahana moʻa o tē haʻapaʻohia nei e te rahiraʻa o te mau haʻapaʻoraʻa Teretitiano? Tē parau ra ʻōna ē, ʻaita roa atu ia. Nā te parau vaha anaʻe, nā te parau vaha anaʻe ia i haʻapiʻi mai i te reira. I oti i te parau nō te pāpaʻiraʻa moʻa, e tē parau ai tātou i te huru nō te parau vaha. Tē taʻa ra ia tātou, tē haʻapāpū ra teie nei taeaʻe, Paulo Maze, ʻaita roa atu i parau i tā te Atua e parau ra, ʻua faʻaʻorehia i te ture, ʻaita roa atu. Tē vai atoʻa ra te tahi manaʻo atoʻa tāna i pāpaʻi, mea faufaʻa atoʻa ia tātou e taiʻo, ā? Tē nā ʻō ra paʻi ē, ia. Mea faufaʻa atoʻa ia tātou ia taiʻo, tē nā ʻō ra paʻi ē, mai te tau o te mau ʻāpōsetolo mai ā, ʻua haʻapaʻo te ʻĒtārētia, parau tātou i te ʻĒtārētia Tatorita, i te tāpati nō te Faufaʻa ʻĀpī, i te mahana i tiʻa faʻahou mai ai te Fatu mai te pohe mai ai. I te taeraʻa mai i te mau ʻorometua Porotetani, terā, faʻaroʻo maitaʻi tātou. Te taeraʻa mai i te mau ʻorometua Porotetani i Tahiti nei, ʻua faʻaue rātou i tā rātou mau pipi, e ʻia haʻamoʻa i te mahana māʻa, e ʻeiaha rā i te mahana o te Fatu. Tē nā reira noa nei teie nei, te Petania. Nā hea hoʻi tō Tahiti i teie nei? ʻUa faʻaruʻe i tā rātou tāpati tahito, ʻa haʻapaʻo ai i te tāpati i tā te taʻata i haʻapiʻi e tāna i haʻapaʻo. Nō reira, te taeaʻe Fredo, i au ia i te manaʻo tā te Mataio te pene 24 e parau ra, teie mau perofeta haʻavare, teie mau ʻorometua haʻavare, ʻo tei haʻapiʻi, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo? E, Papi Willie. E, ʻoia, parau mau teie mau parau tā ʻoe i faʻahiti, i roto i te ʻapi pene 15, tē nā ʻō ra paʻi teie parau ē, ʻua ʻitehia ānei te hōʻē parau mai roto mai te parau nā te Atua i te tauiraʻahia te mahana tāpati, mai niʻa mai i te mahana hitu i niʻa i te mahana mātāmua o te hepetoma. Tē vai ra ānei te reira haʻapāpūraʻa i roto i te parau nā te Atua, tē parau ra ʻo Paulo Maze, ʻaita roa ia. ʻEre? E mai te peu e haere mai tātou i roto i te ʻapi 217. Terā hoʻi ia tā ʻoe i taiʻo ra, mai te taeraʻa mai te mau ʻorometua Porotetani i Tahiti nei, ʻua faʻaue rātou i tō rātou mau taʻata ʻia haʻapaʻo, nā mua aʻe, ʻia haʻapaʻo i te mahana tiʻafaʻahouraʻa o te Mesia, ei tāpati nā rātou. Teie ia mau taʻata ʻo tē haere mai, mai Maʻareva mai, e haere mai i Tautira, e haere roa mai i Papeʻete nei i muri iho, ʻere? Te taeraʻa mai rā te faʻaroʻo Porotetani, mea nā reira tō Paulo Maze parauraʻa ē, i te taeraʻa mai te mau ʻorometua Porotetani i te reira tau, ʻua haʻapiʻi rātou i te mau taʻata māʻohi i te reira tau, ʻia haʻapaʻo i te mahana māʻa ei tāpati. Teie nei, ʻua parau-nā-hia i te reira tau ē, e mahana māʻa? E ʻere i te māʻa ʻamuhia e tātou. E parau paʻi te Peretāne i terā parau ē spiritual food. Te reira te mea tā Paulo Maze e parau ra. te niuraʻa te taʻata māʻohi i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa a te mau taʻata Paratāne. ʻOia hoʻi, ʻia haʻapaʻo i te mahana māʻa, mai tā te Petania e haʻapaʻo noa ra e tae roa mai i teie mahana. Teie nei, te mahana māʻa, e aha te reira mahana? ʻO te hitu ia te mahana, tā te Pīpīria i faʻahiti, e te mahana i tiʻa faʻahou mai e te Mesia mai te pohe mai. Mahana mātāmua ia o te hepetoma. Teie nei, tē parau atoʻa nei tātou te māʻohi i teie mahana ē, te mahana mātāmua o te hepetoma ra, e mahana tāpati, e ʻere te hape nei. Teie nei, nā te aha e haʻapāpū ia tātou ē, tē vai ra te hape i roto i teie mau tauʻaparauraʻa, nā te Pīpīria. ʻAita tātou e puta e nehenehe e faʻaʻāfaro i teie mau fifi e fārereihia ra te taʻata. I teie mahana, te parauraʻa i te mahana tiʻafaʻahouraʻa o te Mesia e tāpati, e te parauraʻa i te mahana tāpati e mahana māʻa, e hape terā manaʻo. E ʻere te reira i te haʻapiʻiraʻa nō roto mai te parau nā te Atua, e haʻapiʻiraʻa rā te reira o tā te taʻata i tuʻu mai, i roto i tā te Atua, e vaiiho atu tā te Atua i te hiti, e tē haʻapaʻo nei i te taʻata i teie mahana, i tā te taʻata i haʻapiʻi mai. Māuruuru maitaʻi teie nei, māuruuru maitaʻi Papi Willie i te reira manaʻo, e hoʻi mai tātou i roto i te piti o te teni, terā ia puaʻa, terā ia puaʻa o tē ʻae mai mai roto mai i te moana. ʻO vai paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o te reira puaʻa, te taeaʻe Fredo? ʻOia, ʻua paraparau na tātou i te faʻahōhoʻahia i te parau nō taua puaʻa mai roto mai te miti, ʻo te hōhoʻa ia o te pātireia Marite. E ʻua ʻite tātou ia Marite, e parau ra e ʻuʻuru ʻoia mai tā te riona, tiʻa paʻi ʻōna mai tā te teni ra. ʻOia hoʻi, ʻua tano hoʻi te parau i parauhia ra i ʻō nei, e te ʻāʻamu hoʻi o teie fenua, nō te mea teie fenua, ʻia tiʻa anaʻe mai parau e ʻaro, e ʻaro hoʻi. E ʻere ʻoe mea nā mea piʻi ia Farāni, mea piʻi ia te tahi mau hau, nō te haere mai tauturu, e haere roa hoʻi ʻōna i tāna ʻaroraʻa, e hiʻo tātou i te tahi mau hau, e au rātou ʻia paraparau, faʻatūʻati te manaʻo, teie rā nūnaʻa, teie hau, ʻua tano hoʻi tā te Pīpīria e parau ra, e tōna reo mai te reo o te teni ra. ʻOia hoʻi, ʻua tūpaʻi anaʻe ʻo Marite i tōna rima i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa nō te haere ʻaro, e haere hoʻi ia e ʻaro, haere roa i te hopeʻa. E tē ʻite ra tātou, ʻua ʻāfaro mea ʻua tano hoʻi te parau tohu e faʻahitihia ra i ʻō nei, nō Marite hoʻi te parau. E ʻere nō Rūtia, e ʻere nō te fenua Tinitō tē parauhia ra e fenua rahi te nūnaʻa e miria te taʻata e ora ra i roto, e ʻere rā nō rātou te parau tohu maori rā, nō Marite. ʻO tei faʻahōhoʻahia i terā huru oraraʻa taʻata e poro atoʻa ra i te parau, faʻahiti i te parau nā te Atua, e tō muri mai ra e haʻavare tō roto nō te aha, nō te mea tē haʻapiʻi ra, e te tuʻu ra, i te tūruʻiraʻa, e te mana atoʻa i roto i te puaʻa mātāmua, nō te peʻeraʻa i tāna mau haʻapiʻiraʻa, nō te faʻatūroriraʻa i te taʻata i roto i te haʻapiʻiraʻa hape. Teie nei, haere tātou i roto i te parau nō terā puaʻa ʻo tē aʻe mai mai roto mai i te moana. E te parau ra tā tātou ʻīrava i roto i te ʻApotarupo i te pene 13, ʻīrava 1. Tiʻa ihora vau i niʻa i te one tahatai, e hiʻo atu ra vau i te hōʻē puaʻa i te aʻeraʻa mai i niʻa mai, mai raro mai i te moana. Te reira puaʻa, tā te ʻīrava 10, tā te ʻīrava 3 ia e faʻahiti ra, i roto i te pene 12. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 3 i te pene 12, e ʻua ʻite atu ra hoʻi au i te tahi tāpaʻo i niʻa i te raʻi ra, e inaha, e teni rahi ʻuteʻute, e hitu ʻōmiʻi, e 10 hoʻi tara, e hitu hoʻi torona i niʻa iho i taua ʻōmiʻi nōna ra. E pao mai ā te toru o te tuhaʻa o te fetiʻa o te raʻi i te ʻītereraʻa o taua ra, o taua teni ra, tīria mai ra i raro i te fenua. ʻUa faʻanaho ihora taua teni ra iāna iho i mua i te aro o te vahine fātata i te fānau. Tē haʻapāpū ra tātou i roto i tā tātou ʻīrava ē, te teni, te puaʻa, te teni ʻo tē hōroʻa i te mana i roto i terā puaʻa, ʻo tē haere mai mai roto mai i te moana. Terā ia, tā Taniera e parau ra ē, teie ia tara iti, e mana faʻaroʻo terā. Teie nei haere tātou i te ʻīrava 4 o te pene 13, tē nā ʻō ra ē, e ʻua haʻamori rātou i te teni ra, ʻoia i hōroʻa i te mana nō te terio ra, e ʻua haʻamori rātou i te terio ra, i te nā ʻōraʻa ē, ʻo vai tē au i te puaʻa nei, e tiʻa ia vai ʻia tamaʻi mai iāna ra. Tē taʻa ra ia tātou te parau o te haʻamoriraʻa. Tē tītau ra teie puaʻa nō roto mai i te moana, i te mau taʻata atoʻa, ʻia haʻamori iāna. Terā ia mana tē hōroʻahia mai i teie teni, i roto i terā puaʻa o te moana, terā ia tara iti, e mana faʻaroʻo terā. E tē tītau nei terā mana i te mau taʻata atoʻa, ʻia haʻamori iāna. ʻĪrava 7. te pene 13, te pene 17, tē nā ʻō ra, e tuʻuhia atu iāna i te tamaʻi i te feiā moʻa, e ʻia pau rātou iāna, e mana tei hōroʻahia mai nōna i te mau ʻōpū atoʻa, e i te mau reo atoʻa, e i te mau fenua atoʻa. E aha te ʻohipa tāna i rave, e mana tei hōroʻahia i roto iāna, nō te faʻatereraʻa i te aha, i te mau nūnaʻa atoʻa. Haere mai tātou i te ʻīrava 5, nō te pene 13, tē nā ʻō ra, e vaha tei hōroʻahia mai nō taua puaʻa ra, i te parauraʻa mai i te parau ʻāhaha, e te faʻaʻino, e mana tei hoʻohia mai nōna, e inaha, e 10 i te marama e piti tiʻahapa, 12 ʻāvaʻe, 12 marama. Hōroʻahia te faʻatereraʻa i roto i teie taraiti. 42 ʻāvaʻe, terā ia taiʻo mahana ē, 1260 mahana, ʻaore rā matahiti, e riro te reira mana i te faʻatere i te parau o teie nei ao. Teie nei haere tātou i te ʻīrava 3, roto noa i te pene 13. ʻIte atu ra vau i te hōʻē ʻāfiʻi nōna i te paruparuraʻa, mai te mea e paruparu pohe, faʻaorahia aʻera taua paruparu pohe nōna ra, māere noa aʻe, māere anaʻe ihora tō te ao atoʻa, e ʻua peʻe atu ra i taua terio ra. Tōna auraʻa, i roto i teie parau, ʻua paruparu te hōʻē taime, te puaʻa i te hōʻē taime i roto i te parau o tōna oraraʻa. Terā ia parau rahi tā tātou e parau ra Papi Willie, te matahiti 1798, i mau ai te mana o teie taraiti, nō te hōʻē noa taime. E muri mai te matahiti, e parau paʻi tātou i te matahiti, e aha ra ia terā matahiti, e hiʻo vau i te matahiti 1929, 1929. Teie ia traité nō Latran. Teie ia mana e faʻahoʻi faʻahouhia i teie taʻata poritita rahi Mussolini i roto i teie nei taraiti. Hoʻi faʻahou mai ʻoia i roto i te faʻatereraʻa. Teie nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 2, nō te pene 13, tē nā ʻō ra, e taua puaʻa tāʻu i ʻite ra mai te nemera ra, mai te tapa ra tōna ʻāvae, e tāna vaha mai te vaha ia o te riona, ʻua hōroʻahia mai ra te teni i tōna iho pūai, e tōna iho torona, tōna auraʻa, e hōroʻa ʻoia te teni i te torona, nō teie puaʻa, nō teie taraiti, nō terā mana faʻaroʻo. E pārahi ʻōna i niʻa iho i tōna terōno i te ʻīrava 2. E te ʻīrava 4, e te ʻīrava 8, e aha te ʻohipa e parauhia ra i ʻō nei, e piʻi ra teie puaʻa ʻo tē haere mai, mai roto mai i te moana, i te mau taʻata atoʻa, ʻia haʻamori iāna. E te ʻīrava 8, te piʻiraʻa atoʻa a teie puaʻa nō te haʻamori iāna. E ʻia haere mai tātou i te ʻīrava 12, e riro te piti o te puaʻa i te turu i te puaʻa mātāmua i roto i tāna piʻiraʻa, i tō teie nei ao, ʻia haʻamori iāna, te taeaʻe Fredo. Terā ia te huru o teie puaʻa, ʻo tē aʻe mai, mai niʻa iho mai te moana. Terā rā, te taeaʻe Fredo, ʻia hoʻi tātou i te ʻīrava 18, e faʻaʻite roa te Atua, ʻo vai mau rā te reira mana faʻaroʻo, ʻo vai mau rā terā taraiti. Hinaʻaro e taiʻo mai tātou i te pene 13, ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra ē, teie, tei ʻō nei te paʻari. E ʻite i tōna ara. ʻA taiʻo ʻoia i te taiʻo o taua puaʻa nei. Tei te taʻata hoʻi te auraʻa i teie nei taiʻo. Teie hoʻi te taiʻo iāna, e 666 tiʻahapa. ʻO tē faʻariro iāna, e tamaiti nā te Atua i roto i tō tātou ao. Te auraʻa o terā parau ē, vicaire, te tamaiti a te Atua i roto i tō tātou ao. Papi Willie, tē haʻamanaʻo ra vau e mea maoro i teie nei, ʻua tātara huʻahuʻa ʻoe te auraʻa o teie nūmera 666. Te taeaʻe Fredo, te hōhoʻa ia o teie puaʻa ʻo tē aʻe mai nā roto i te moana, terā ia tā tātou e taiʻo ra, tā te ʻīrava e parau ra, ʻaita tātou e horo ra i rāpae i te pene 13, tei roto i te pene 13, tō te Atua faʻaʻiteraʻa mai ia tātou ē, ʻo vai mau rā terā taraiti, ʻo vai mau rā terā mana faʻaroʻo e parauhia ra. ʻOia, tātou, e te ʻāritia, mahana hitu ʻua ʻite tātou ʻo vai teie mana. Nō rātou rā tē faʻaroʻo mai ra mai te peu ē, ʻeita hoʻi e matara mai te peu ē, haere noa tātou i roto i te parau a te Atua mai teie. E tātara noa tātou, mea, e haere rā tātou i roto i te ʻāʻamu, teie ao e ʻite ia tātou e tīhia te reira parau, te mau tātararaʻa, E hau atu ā, e tē vai ra te mau tātararaʻa atoʻa i roto i te mau puta i pāpaʻihia. Mai te peu e tē parau ra tātou te puta ʻApotarupo, te puta parau tohu teie nō ʻō mai iā Ietu, tei roto hoʻi i te tahi o te mau perofeta parau faʻaʻite, tei faʻariro atoʻa ei perofeta, nō te mea rā, ʻaita rā ʻoia hinaʻaro, ʻia mau pāpaʻi taoʻa i te vahine. Mai te peu e tē ʻāfaro mai ra ʻoutou, e faʻaroʻo mai ra i teie parau. ʻUa tano hoʻi tā te parau a te Atua e parau ra i te faʻaʻiteraʻa ʻorometua Paul nō niʻa hoʻi i te parau, te parau hoʻi teie, ʻoia te mono, te tamaiti a te Atua, ʻua pāpaʻihia te reira parau i niʻa noa hoʻi i te tāpaʻo o te pāpā. I reira te tāpaʻoraʻahia te reira tāpaʻo nō niʻa i te iʻoa o teie hōhoʻa, te parau ra paʻi i ʻō nei ē, e taʻata hoʻi te auraʻa o teie taiʻo, tē ʻite ra tātou, e tīneʻa roa i teie tāpaʻo o te pāpā, i reira te tāpaʻoraʻahia te reira mau nūmera, ʻia nūmerahia anaʻe teie hoʻi te nūmera, 666. Teie nei rā, ʻia hiʻo mai ra tātou, mai te taiʻo mai ra tātou i terā parau nō te puaʻa mai roto mai te miti, e tōna ʻiteraʻa, nehenehe e parau, e tōna ʻiteraʻa, te ʻiteraʻa o te ʻenemi ē, ʻua paruparu teie puaʻa mai roto mai te miti, e au hōʻē mana, mana faʻatere i tō teie ao. E parau, nehenehe e parau teie mana mai roto mai i te hōhoʻa o teie puaʻa mai roto mai te miti, nō te faʻahope roa raʻa i terā ʻōpuaraʻa mātāmua, tā teie mana, tā teie puaʻa mai roto mai te miti ʻo tā tātou i ʻite, nō te mea e piʻiraʻa terā nāna, ʻia nehenehe te taʻata atoʻa teie nei, ʻaita rā tāna e rāveʻa, nō te haʻamana, nō te faʻaoti roa i terā manaʻo ē ʻia hāmanihia te hōhoʻa o te puaʻa, e au rā hōʻē mana faʻatere o teie ao, ʻo te faʻaoti roa raʻa, i te māʻiti roa raʻa, i te reira ture ʻia nehenehe tō te ao taʻatoʻa, ʻia peʻe te reira faʻaotiraʻa. E tē ʻite ra tātou, ʻua ʻāmui atoʻa mai teie mana faʻaroʻo, i roto atoʻa i te tūruʻiraʻa i niʻa i te mana poritita faʻatere i roto i teie ao tā tātou e parau ra ē, ʻo te puaʻa mai roto mai i te fenua, ʻo tā tātou e ʻite ra ʻo te fenua Marite. Nō te mea e mana hope ʻia hiʻohia anaʻe i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa i teie mahana ʻo tā tātou e ʻite ra ʻua tano hoʻi te parau a te Atua, faʻahiti mai ra ia tātou i teie parau. Te vāhi peʻapeʻa te taeaʻe Fredo, e au ia tātou ʻia māramarama, e ʻere nā teie mana faʻaroʻo i ʻāmui atu i roto i te mana tīvira. Tē parau ra te parau a te Atua nā te mana tīvira e haere mai, e turu i te mana faʻaroʻo. Tē taʻa ra ia tātou, nō te mea Papi Willie, ʻia tae te hōʻē taime o tō tātou oraraʻa. Parau, i parau tā tātou e parau ra crise économique. ʻIa tae te taime i roto i tō tātou oraraʻa, e riro te mau pātireia o teie nei ao, i te topa i roto i terā fifi. E riro ʻōna e haere mai e turu terā mana faʻaroʻo. Nō te mea teie mana faʻaroʻo, e faʻaroʻo moni teie, e faʻaroʻo tē vai ra tāna faufaʻa. Mea nā reira ʻōna e haere mai e turu i terā mana faʻaroʻo. E ʻere rā nā te mana faʻaroʻo e haere atu i tīpae iāna. ʻIa au i te parau tā te Atua e haʻapiʻi ia tātou, nā te mana poritita e haere atu e ʻimi i te mana faʻaroʻo, ʻia tae te anotau hopeʻa, e topa teie nei ao i roto i te, e topa tariraʻa fifi mau o tō tātou oraraʻa, e riro ʻōna e fāriʻi ai. ʻOia. Te Papi Willie. ʻOia, e nehenehe e parau ē, ʻaita te parau nā te Atua i vai ʻaore noa, ʻere? ʻUa hōroʻa mai te parau nā te Atua i te tahi haʻamāramaramaraʻa ia tātou, e ʻo tātou teie e ʻimi nei i te rāveʻa, ʻia nehenehe atoʻa te tahi pae, ʻeiaha e tiʻaturi mai ia tātou, tiʻaturi rā i niʻa i te parau i pāpaʻihia, ʻere? Nō te mea, ʻia au i terā manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ra ē, tē vai nei te taime i mua nei, e topa teie nei ao i roto i te tahi fifi moni, e parau mau roa te reira, ʻaita te reira parau e hape, i roto i te manaʻo, te mau manaʻo tuatāpapa paʻi o te tahi mau taʻata pāpaʻi puta. Tē parau ra paʻi rātou ē, i roto i te parau nō te tereraʻa o teie nei ao, tē haere riʻi marū noa atu ra teie nei ao i roto i tōna toparaʻa. E tē ʻimi nei te mau hau ʻEuropa i teie mahana i te tahi mau rāveʻa, ʻia nehenehe terā mau fifi ʻia ʻore. E tē ʻite ra tātou e riro paha i teie hepetoma, ʻaore rā teie hepetoma i mua. E riro te tahi fenua Paratāne i te haere atu i rāpae i te tāʻatiraʻa o te pae fenua ʻEuropa mā. E ʻere te reira te tītauraʻa o te mau fenua e vai ra i roto i te tāʻatiraʻa o te pae fenua ʻEuropa mā. Te tītauraʻa ʻia faʻaea ʻāmui noa rātou, ʻia hōʻē aʻe rātou reo, ʻia hōʻē aʻe ʻōpuaraʻa, e ʻia hōʻē aʻe manaʻo. Terā rā, ʻO vai te mana faʻatere i roto i te reira vairaʻa, e tē ʻite ra ia tātou ē, ʻo te tenio tei hōroʻa mai te mana i taua puaʻa ra, e terā ia tā tātou e ʻite ra, i roto i te, tē nā ʻō ra paʻi ē, teie puaʻa tāʻu e ʻite ra mai te nemera ra te ʻāvae, e mai te ʻāvae, mai tō te nemera ra. ʻEre? Nemera ra te huru, tō te tapa ra ʻāvae, ē. E te reira, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, e toru teie mau fenua rarahi ʻo tei faʻahōhoʻahia i te riona, tei faʻahōhoʻahia i te tapa, e ʻo tei faʻahōhoʻahia i te nemera. Teie nā fenua e toru nei, te mau pātireia ia ʻo tei hōroʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i taua puaʻa ra. E nā roto i tō rātou hōroʻaraʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i taua puaʻa ra, e nehenehe ai taua puaʻa ra, nā roto i te turu a te teni, ʻia hōroʻa i te pūai i roto i te mau pātireia. E ʻia tuatāpapa-anaʻe-hia te parau nō teie nā mana e toru nei, ʻoia hoʻi te riona, te tapa, e te nemera, e terā ia te maha o te pātireia pūai, terā pātireia, mai te teni ra tōna huru, ʻere? Te reira te mana pūai e ʻohipa nei i roto i te oraraʻa o te taʻata tīvira i teie mahana, e tae noa atu i te taʻata faʻaroʻo i teie mahana. Tē ʻite ra tātou ē, ʻaita te Atua i vaiiho ʻōtare noa ia tātou, ʻua nehenehe te Atua i hōroʻa mai te tahi māʻa mōrī tei tūrama nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tūrama i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i teie mahana. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, nō reira, ʻua tae atoʻa tātou i te taime hopeʻa o tā tātou faʻanahoraʻa, te taeaʻe Fereto, e aha te tahi manaʻo hopeʻa nō ʻoe? Nā, i tā manaʻo hopeʻa terā hoʻi paʻi te parau ra, e Papi Willie, i te mau fifi i tupu ra i te pae o ʻEuropa. ʻUa pāpaʻi-anaʻe-hia, ʻua faʻarātea te Atua e ʻore hoʻi te ʻauri e te ʻāraea e tūʻati rāua. Nō te mea, e ʻāmahamaha hoʻi rātou, tā tātou i ʻite nei, i roto i te pātireia nō ʻEuropa, e pātireia ʻāmahamaha, te vai peʻapeʻa ra. I roto i te tahi mau pāpaʻiraʻa teie fenua Marite. ʻUa tae anaʻe i te hōʻē taime, te parau tohu nōna i roto i terā fifi rahi te parau o te tāpihoʻoraʻa, e tupu te mau tamaʻiraʻa tīvira i roto i teie fenua. E aha te ʻohipa tā rātou e rave? I reira e hoʻi e fāriu ai i niʻa i te parau o te puaʻa mātāmua, o te tauturu. E ani paʻi nō te mea, nō te aha, nō te mea tei roto tōna fenua i te fifi, i reira terā ture, ture te parau e hāmani i te hōhoʻa. Nō te mea e fāriu rātou i roto i te parau nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa, nō te tātararaʻa i terā fifi, nō te mea ʻaita faʻahou tā rātou, nō te mea tē topa noa atu ra te fenua i roto i terā fifi, parau tātou crise économique, e ʻa tahi rā, e ʻohipa e ʻitehia, nō te mea ʻua pāpaʻihia, faʻarātea i te mau puta, te mau ʻohipa e tupu, e tamaʻiraʻa tīvira, i reira te mau ʻohipa faʻaheporaʻa o ʻoutou ke tumu, i tupu ai te fifi i Marite. ʻO vai te reira mau taʻata? Te mau taʻata teretitiano tē haʻapaʻo ra i te parau nā te Atua. E parauhia ʻo rātou te tumu, te fifi i fifi ai Marite. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua hope oti roa tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. E te parau terā a te Atua tē faʻaʻite mai ia tātou i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, i roto i te maitaʻiraʻa, e ʻaita te Atua e hinaʻaro ra ʻia vai noa tātou i roto i te ʻiteraʻa o te mau ʻohipa e tupu, nā mua ʻoia e hoʻi mai ai. Nō reira, tāʻu rā e hinaʻaro ra e parau ia tātou, taʻa ʻē noa atu i te mau parau e parauhia atu ia tātou, ʻua aroha te Atua ia tātou, ʻua here te Atua ia tātou. Tē piʻi ra te Atua ia ʻoe e faʻaroʻo mai ra, e aha tā ʻoe faʻaotiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa au te uiraʻa i uihia, niʻohia Ietu i teie taʻata ʻāpī i roto i te Mareko i te pene 10, tē nā ʻō ra e te Fatu, e aha te mea e roaʻa ai iāʻu i te ora mure ʻore? Nō reira, ʻia riro te reira uiraʻa, e uiraʻa nā tātou i te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa. E aha te mea e roaʻa ai iāʻu i te ora mure ʻore? Tē parau ra Ietu ē, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. E tē parau ra Ioane i te pene 1, Ioane 1 i te pene 5 ʻīrava 12, Papi Willie, tei iāna ra taua tamaiti ra. Tei iāna ra taua ora ra. E tē parau ra te Atua, i roto i tāna ʻepitetore tā Ioane i pāpaʻi, Ioane 3 ʻīrava 4, ʻīrava 10 atoʻa nāʻu i teie, tē nā ʻō ra paʻi te Atua ē, ʻaita tōʻu ʻoaʻoaraʻa, ʻiteraʻa i tāʻu mau tamariʻi ē, tē haʻapaʻo ra rātou i te parau a tō tātou Atua. ʻOaʻoa rahi tō te Atua. Tē parau ra ē, ʻaita tōna e ʻoaʻoaraʻa. ʻIteraʻa ia tātou ē, tē haʻapaʻo ra tātou i tāna ra parau mau. ʻO vai te parau mau? Terā e parau tā Ietu, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. Teie ia mau parau tē faʻahitihia atu ia tātou i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia riro te reira e parau mau nō tātou, ʻia riro te reira e māʻa nā tātou, ʻia riro te parau a te Atua e tautururaʻa ia tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E faʻahoperaʻa i te manaʻo, e pureraʻa atoʻa, e pure hopeʻa atoʻa teie nō tātou, tei roto i te Mataio i te pene 5, Mataio i te pene 5, ʻīrava 13 tē nā ʻō ra ē, ʻo ʻoutou te miti o te fenua. ʻĀreʻa ʻia marō te miti, ʻia māʻaro te miti ra, e aha ia te mea e teitei faʻahou ai, ʻua riro ia e mea faufaʻa ʻore, faʻaruʻehia ra, e tātaʻahihia i te ʻāvae taʻata. ʻO ʻoutou te māramarama o teie nei ao, e ʻoire faʻatiʻahia i niʻa i te mouʻa ra, eʻita ia e moʻe. ʻIa riro tātou e miti, ʻia riro tātou e māramarama nō teie nei ao, nā roto ia te parau a tō tātou Atua. Haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te toeʻa o teie nei mahana, mai te peu e tiʻa te Atua e fārerei faʻahou ā tātou ananahi nā roto i te tahi parau maitaʻi faʻahou, ʻārue haʻamaitaʻi faʻahou ai tātou i tō tātou Atua, pārahi anaʻe, e Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.